Jak apo impagarok na may saak nga agiburay kadagiti balikas na po Jesus. Pito nga bilakas na po Jesus. Ket amok nga mautayan kayo na apo, duduwa kami laingen. Ket daytoy ti may kanem nga balikas na po Diyos. Ket siyak nga rod ni Natividad Lagan, agna et ti Villagar sa Santa Cruz, Ilocos Sur. Manmano ti makaamo tinagan ko nga Natividad. Tanening tamuda nga nagan ko. Iso haan latta nga bumakit. Umubing latta. Tinagan. Bali, pito kami nga kakabsat. Natay ti talon, so nga upat kami lang nga nabatin. So nga, duwa ti lalaki kindua nga babae. Tinanang ko ket iso ni Pacifica Biteng, ti Villa Garcia. Kinti tatang ko ket taga-Kuyo, Palawan. Gaputi rigat ti panagbiag, napanunot ko ti agabrod. Ket dakkel nga pagyamanak ti maysa nga baket, day di apong pinang banduyang nga taga-Kapariyaan. Nga isu ti nagdisnudo nga nang TED, iti kwarta nga inusar ko nga nag-abroad. Ket napanak nga rod ijay Taiwan, iti tawen 1996. Nagtrabaho ak akas factory worker. Naanusak met ti nagtrabaho sa jay, oray no darigrigat na. Idi nasurok nga makatawen ko ijay, timawag ni manong ko. Nga iso ti may kadwa. Isu na ti kabalay, idi ninanang ko dito balay mi to Villa Garcia. Inpadamag na nga na-stroke ni nanang mi. Gapoy ti daytoy nga pasamak, dakkel ti danag ko iti sitwasyon ni nanang ko. Ngem uray pay no kasta, pinatalged ko tinakim ko, asaan met nga baybayan ni manong ko nga kabalay na. December 3, 1998, nalpas ti kontrata ket nagawid ak nga rod. Ket nadanon ko ni nanang ko asaanin nga makalasin. Didakpay am-ammon. Agsipod ta nagblood clot gayam ti party ti memory ti utek na. Kuna ni manong ko nga siya kon ti timang taripato kanya na ta siya kanu ti babae. Sanak nga rod nga nagsubli jay abroad. Inaywanak ni nanang itilasud ti tallo nga tawen. Ngem, madanaganak nga kumaro ti sasaadin ni nanang. Masapul met nga rod ti dakkel nga kantidad ti kwarta, tapno matustusan mi ti kasapulan ni nanang. Isumet ti nangiduron kanyak nga gabrod manen. Ti tawen 2001, gapu ti tulong ti maysa gayem ko, napanak jay Jeddah, nga nagtrabaho akas dental assistant. Nagbakasyon nak manen, edi 2003. Ket sinublat ko manen nga naiwanan day dinanang mi. Inaramid ko amin nga kabaylak, tapno maiwanak ni nanang. Ngem masapol, agsublinak ijay metlaing Jeddah, tiso nga rod tinagyan iti kontrata. Ket nagsublinak, nga rod iti 2003, ket bayat ti panagtatrabaho kumanin sa jay, simang bay ti damag nga pagbutbut ngak, nga inpadamag ni manong ko nga kabalay na. Saanin kano nga mangan kin uminom ni nanang. Agawid kan ading, tamadanon mo pa'y asibibiyag, ket ipanansan, kuna ni manong. Gaputi dayta, nagdanagak kit jakpayen makaturog, tinalaos nga panagsangsangit ko. Intawag ko kin manong ko nga ipadextrose na pay, taag pakadaak, pay ije office mi. Ijay Middle East, ngamin kisaan nga conformity rason, ti panagawid, aglalo no sakit winunatay. Isu nga in-advisean nak nga rod ti doktor nga gayem ko, nga rason ko nga agkasarak ti mabiit. How I wish. Ket isu nga rod tinbagak nga rason.
My fiancé is waiting and we are getting married soon in my country. Napalalo ti ragsakda kit inbook da ti ticket ko nga nagawid. Itadak ti tangatang paawid ti Pilipinas. Nagsubli ti lagip ko. Nagsubli day diriknak idagbasbas na nakpailaing ti kolehiyo kas dentista. Nga saan dak kay kayat day dinanang ko. Nagsubli day diriknak nga idumduman na kadagit kakabsat ko. Nang nangruna ta kabalay na nga manong ko. Tatirik nakit mas papaboran nakin kamkampian na isuna kaysa kanyak manipod pa isipod. Ket nalagip ko manen day di pasamak nga da kami di gripo kininanang. Ket adanay bagana nga nasumpatak. Palalo ti buson na kanyak kit sinangunak. Binugkawan na kit kunana. Kayat mo, tasumangunak ijay daya. Tawagwagyak na ito'y susok na mangilunod king ka. Taurayaan niya, ti kaskastam, saan ka makalungaw, ti panagbiag mo. Urayak la nagpagirgir nga nakangig, tidijay nga balikas na. Ngem saan ko nga padaksi dinanang, taagsipod nga, ipapan ko nga imbaga na laing dayjay gapu taawan ti di awan. Ken stress pa'y siguro gapu ti rigat ti panagbiag idi. No pa'y kasta, sa anak nga nagimula ti gura ken kuana, ket intuloy ko latay ti nagadal kinagbalin saya at nga anak. Nagsubli ti panunot ko iti presensya iti baga ti stewardess nga fasten your seatbelt, we're about to land after 10 minutes. Mariknak ti ragsak, uray naliday ti sangpitak. Kasi ti apo, naabutak pa'y si bibiyag ni nanang ko. Intid ko ti ayat kin panagtaripatok, iti modudi pa'y nga aldaw na. Impariknak ti kinapatig na kanyak. Siyak ti nang digdigos, nang tartaripatok, kin sakruyek pa'y. Nga kaslaubing nga ilililik. Tibigat ti December 16, 2004, alas 8, napanda na malingki na manang ko, nga kabsat ko nga nagapuy jay Bulacan. Kadwa natay may isa nga antik, nga kabsat ni nanang, nga nagaputi Marikina. Ni manong ket napanmet nga rod, edi karuba. Ginundawayak dayta ka nito, nga duwa kami laing kininanang. Inya sidig ko ti bibig ko, kadagiti lapayag na. Kit kinunak. Ayayatin ka nanang, kit napatig ka kanyak. Ibabawi mo na kadinay dilunod mo kanyak. Kit pakawanin da kami met kadagmanong kinimanang. Kadagiti ka malimi, kiday sawang mi nga saan mi nga gagara. Palubusan dakan nga mangisubli iti binulod mo nga biyag. Kinapo Diyos. Urayin dakan, itatay sadyay, nagkaysa nga biyag. Kit inulit ko, ti dimawat, ti pamakawan. Nang, pakawan hinda ka din ibagaking ka nga saan ko nga baybayan ni Manong. Kinunak. Gapu siguro tanagngig na ni Manong ibagakang ko baybayan. Simong bat. Kit kunana. Kunana. Kit minatmatak nga rod ni nanang. Kit nakitak nga si Mirip. Insirip na dagiti matana. Santo imisem. Itidayta ka kanito namin pinsan nga nauyos aming nga dadagsin ko. Panagriknak, naglukat ti langit, kitlimag anti panunot kinriknak. Agsipot na pinakawan na kami, kinday dinanang ko. Alas 2 ti malim ti day tamit dangal daw. Isumit ti panakauyos ti maudi nga angis day dinanang. Kiti oras ti alas 4 ti malim.
Sinakruy ko ni nanang ket siya kun tinang digos kanya na. Dayjay, ti kanito nga may bagak nga natungpalen. Natungpalen day di tarigagay ko nga mapak pamakawan. Natungpalen day darapaat ko nga kapya. Natungpalen day diriknak nga kayat ko nga marikna. Isukit ti ayat nga gapukin ni nanang. Nimbag nga malimtay amin.